Dobro mi došli ljudi u moj novi video. Pre početka hvala na svemu jer je podržavate iz dana u dan, iz videa u video. I hvala vam na tome. Pre početka ovog videa, bacite jedan like, obavezno komentarišite, zapratite me da budemo još jači i naravno uključite zvonce kad ste bili u toku sa novim videima. Pa da počnemo polako. Vuče, uštedila sam ti 10.000 evra. Kija Kockar pogovorila o vezi sa Vukom Ovom, tvrdi da se ovo nije desilo. Kristina Kija Kockar je priznala da je prije 2 godine bila u vezi sa reperom Vukom Ovom. Pevačica su se telefonom uključila u reality, kako bi se suočila sa bivšim ljubavnikom. Reality zvezda je u prvi mah sve oštro demantovala, da bi tek na kraju pod Vukovim pritiskom priznala istinu. Kako je sama rekla, najviše je pogodilo što je reper tvrdio da je bila u paralelnoj vezi sa njim, Slobom i Stefanom. Turit ću Vuka Oba zbog laži da sam bila sa trojicom muškaraca u nedelju dana. Stefana i Slobu možemo da pozovemo kao svedoke. Vuk i ja nikad nismo bili u romantičnom odnosu. Bolje bi mu bilo da misli na svoju budućnost i porodicu. Nije lepo da posle 2 godine i dalje plače za mnom. Želim poligraf. Ovdje pred svima. Neka je pitaju da li sam imao sa njom, da li sam bio u njenom novom stanu i da li je bila u mom apartmanu u Crnoj Gori. Neka mi omoguće poligraf, platit ću 10.000 evra od honorara ako padnem. Zahtevao je Vuk, a kada je Kija vidjela da je ozbiljan u svojoj nameri, rešila je da sve prizna. Da, Vuk i ja smo bili u romantičnoj vezi, ali ja nisam htjela da ta veza bude javna. Upoznala sam mu porodicu, bila sam u kontaktu sa njegovom majkom i ocem. Jako sam mu se svidjela, a sada se pere od mene pred vjernicom. Eto, uštedila sam ti 10.000 evra. Vuku ipak to njeno priznanje nije bilo dovoljno, pa je rekao. Prvo je rekla da nismo imali ništa, a kada sam pomenuo poligraf, tvrdila je da jesmo. Daću 10.000 evra da dokažem i da sam bio u njenom novom stanu. Ima garažu, drvenu ljuljašku. Soba je sa leve strane, on je licemer, folira se, ostaje pri svome reperu. I to je ta vest. Ja ću samo reći da svako ima svoj pravac. Da li će pričati istinu ili neće, to je već na njemu. I tu više nema šta da se priča. Izabereš jednu stranu, ili stranu istine, ili stranu drugu, tako da nemaš puno izbora. Izaberi jednu stranu i to je to što se tiče današnjeg videa. Hvala na gledanju. I naravno, bacite jedan like, obavezno komentarišite, zapratite me da budemo još jači i naravno, uključite zvonce koji ste bili u toku sa novim videima, a mi se ubrzo vidimo sa novim stvarima i još svašta nešto. Dodat ćao i prijatno.